Mhm. Mer kënnen jo elo scho bëssen eis iwwerleeën, Mhm. wëll een an den Jungle, wëll wielt een uewen, ënnen. Ech wëll fully Purba, dat sinn wat ech weess. Ech ginn dohinner, wou d'Lena higeet. Also wann ech an den Jungle ginn, da kënns net mat, he? Ja, da gees de halt net an d'Mëtt. Also mir ass egal, ech kann an den Jungle, ech ka rofgoen. Ma da gi mir zwee erof. Wann dat kee stéiert. Ass kee Problem, ne? So. Ech muss elo mol nach kucken, wéi da. Ah nee, ech wëll net dee sinn. Ech wëll mal kucken, wéi d'Astellung geet. Also, Spill per se. Ech wollt scho soen, kënnt elo dem wat de Ben prophezeit huet mam Mammut. Natierlech. Dat ass ëmmer de Problem, wann ech lo sou laang net spillen, da weess ech net, wat fir vun den zwou Optiounen, wann wann hien sech evoluéiert, wat ech wat fir eng ech dovunner huele soll. Dat fannen ech dann ëmmer sou während dem Spill eraus. Oh, learning by doing, ne? Ja, genee. Ech Toun net un. Wat ass dat? Ah, do ass den Toun. Hutt Dir alle ee vun Iech am Handheld oder sëtzt Dir elo net beineen op? Nee, nee, ech sinn d'Linn ass heem gefuer, well mäin Internet ze schlecht ass a well Okay, ja, dat ech mol relativ fréi op muss fir d'Regio. Okay. Dat heescht keng Game of Thrones. Okay. Leider. Okay, okay. Äh, mat, mat A schloen ech, gell? Ja. Mee Juna, dat ass dach besser wéi Game of Thrones, oder Sam? Mhm. Hm? Oh, dat 10 Minutten an eng Kéier ënnerginn, dat ass sou erleedegt. Nee, net ënner, si wäerte lo ënner kommen. Oh nee, dat si bei mer. Dat ass den zweete bei mer, ech mengen, et wär lo gutt Moment ze goen. Hei sinn am Bësch, am Busch. Lena, komm zréck. Ech sinn ënnerwee. Ech si just lues. Da sief méi séier. Denk drun, bis Level 5 kann ech net vill futteren. Mhm. Das sinn am Gebüsch. Du bass ganz sportlech hei, Ben. Ah, dat dat probéiert. Ech hat den Jungler lo gesinn. Kannst du nach fort? So just. Äh... Sollen wir net probéieren kréien? Den heiten Dingens dann. Ech wollt nach probéieren, mee dat ass impossible. Sinn alt eragesprong, well deen war do och schonn am Gaang an ja, da ass hien op eng Kéier erëm zeréckgaangen. Hues du deen? Okay, huel du deen. Dankeschön. Ah, Jungler ass äh, bei eis waart do uewen. Ech hat seng Ikon gesinn. Okay, si komme vun ënnen. Mhm, normal. Da mussen do oppassen. Oh, den hu mer, den hu mer, den hu mer, den hu mer. Also Jungler mécht do egal wat. Ech wollt en nach hëllefen, Komm zréck, komm zréck, komm zréck, komm zréck, komm zréck, komm zréck. Ja, ne. Wollt ech och duerch d'Drëtten, deen nach fir den Heal ze schuede weess kucken. Boah, et wär do Baba, wann ech lo Level. Waart, ech huelen den hei ënne, well da sinn ech méi staark. Moment, komm schon net vill maachen. Bass du geschwënn? Ma ja, ech sot dir, am Moment kann ech net vill maachen. Ech ginn ugegraff vun ënnen. De Cock gräift dech un. Okay, déi kréie mer net. Gutt. Ah, de Focus ass och vun deem falsche Geet. Du muss op den Dra, also op den Katapult dra goen, net op de Whiskey goen. Ech muss den do uewen huelen, da kann ech Yeet maachen. Mhm. Okay, wat ass dat lo? Eis Zahn. Also lo, hei, hei ass dat Kampf, geil. Si Ja, ech komm, ech si komm. kréien nach hei ënner an zwee. Pass mol op, do si kommen wahrscheinlech Ah, ënner. er kennt, dass een äh, umgaangen erofzekommen. Ech gi just fort. Oh, déi kréie mer, déi kréie mer. Nice. Jo, du kann se kommen. Ja. An ech hunn de richtege Goldin, ech hunn de Yeet, dat heescht da weess de. Ok, ech gi just kuerz eng Kéier zréck healen, da kann ech mat der rappen. Oh, ok. Ech sinn elo schonn, ech war fort gaang, pardon. Ech duecht du giffs matkommen. Neue Logo. Äh, wat ass et? Pferdestärke oder Erdbiewen? Ech mengen Erdbiewen. Oh, déi waren zu zwee do. Ja, et war Erdbiewen. Mir mussen hien ophalen. Ah. Déi kruten elo, gell? Ja. Ah, shit. Ah. Ja, dat, ech giff net. Ech, wow, oh mein Gott, ich dachte, hat dat iwwerlieft. Wann de Jungler bei iech och kënnt, maacht iech net ze vill Hoffnung. Wann deen do nach mat eraklëmmt, dat ass bei eis och schonn 3 Kéier gutt schif gaangen. Okay, ech ech yeeten en zréck. Nice, nice, nice. Cool, dat dauert scho vermësst. Mhm. Ja. So, elo wär wär gutt rëm könnten. Okay, okay, déi hu mer, déi hu mer, déi hu mer. Ja, an den dote kennen mer och. Den hält näischt stand, den dote, wann e bis drop ass. Ech yeeten e bei dech. Ah, ech hunn deen anere gemengt. Ah, hei muss mer elo oppassen. Oh mäi Gott, ech sinn. Ech sinn dout. Oh mein Gott, hien huet Merci Bro, merci Bro fir d'Ënnerstëtzung. Bro, merci. Wat hätt en do musse maachen? Jo, dech opfere fir mech oder sou zum Beispill. Heelt sech awer och mega. Shit. Hat hien nach do gehockt? Ech mengen hie ka sech just e bësse wäit ech TPen oder wäit ech sprangen mengen ech. Fuck, ech krut net. Ah, wou bass du Lea? Jo grad Du bass uewen. Komm eng Kéier erof, dann maache mer esou e klenge Switch. Awer ech krut dat automatesch duerch fir Schwert fir den zweeten do. Pardon. So, ma da ginn ech mol erëm erof. Ah, do kënnt een. Ass gutt, ech bleiwen hei erëm. Ech hunn der do geklaut nach vum Fréi. Deen ass explodéiert. So, den hei uewe kënne mer elo och kréien. Kannst du nach Kéier Sam? Ja, pardon. Huel, huel der de Poulet. Kritt en sportlech, sportlech Poulet, dat do, wéi mer soss gewinnt sinn. Oh, laf net hoch! Gutt, gi rof. Oh, hei ass een an der Mëtt. Ech hat elo réischt rausfonnt. Oh, so knapp. Ja! Haha, dick nice. Merci, Ups, Ben. upsi. Wann sech am Tech verstoppe geet. Ah! Ah, hei kënne mer hëllefen. Uiuiui. Dat war ze vill. Oh, ne. Kann do och näischt maachen. Oh, sie sind zu drei hei. Ah. Ah. Ah, okay. Dat dat kann. Ja. Kiki, Kiki. De Groussen an der Mëtt kënnt lo. Ech hun meng Ulti mol fir dran. Ech hunn se net, ech hunn se grad déck gewastet. Mm. Mee dies war déi dies wird sécher sinn. Hei sinn der mol zwee Stéck. Een huet. Ja, ech kann ech sinn net bis op. Passt op, si komme vun 3 lo of och. Ass schon näischt oder? Kucken dat. Yakuza! Kucken eng fir an d'Mëtt ze kommen. Ah, si ginn op mech. Oh nee. Uh oh. Uh oh. Ech sinn KU. Klaut den! Klaut den! Das ist spéit. Kaputt. Ah, si kruten en. Ah, okay. Dat ass net sou Ah. gutt. Net gutt. Ah, scheiße. Looss mech mat Rou, du Hund. Bleif an dengem Scheiss. Sou schlëmm wéi s du deng Ulti gemaat hues, guer keen Damage, du einfach vun den Lev 3 do Hefteg, gell? gouf gemaat. Hm. Schade Marmelade. Ja, jetzt bewegen wir die ganze Ah. Zeit erop geet, wann jetzt 3 op en drop knüppt, Ah. das ist onméiglech. Do sinn ech gepasst. Puh. Boah, vielleicht bring ich noch irgendwann. We'll see. Bam, bam, bam. Nee, et huet 3 Sekonnen oder sou gefeelt. Oh Mann. So, lo si mer warm, oder? Klenge Warm-up muss ëmmer sinn. Mhm. Dat war d'Entrée. Ech hu mer grad meng Profilkaart nach gekuckt. Mm. Okay, sinn jo ni Jongen. Hues scho gejungelt mam dem de Kapp den Virdrun. Och séier dee. Oh, wéi staark ass heen? Oha! Ah, den hu mer, den hu mer, den hu mer. Nee. Den hu mer net. Rückzug. Den hu mer, den hu mer. Den hu mer och. Ah, so just dat. Okay, komm, geh zréck, komm, geh zréck, komm, geh zréck, komm, geh zréck. E kënnt rëm, e kënnt rëm. Oh, ech sinn low life. Looss se sinn! Wisou? Well s du stierfs. Et sinn 3 Leit komm. Den eenzegen deen ech grad stierwe gesi bass du. Jo, dat ass och faktesch gesi wor. An zwar vun ech vun deem béise Pokémon. Oh, ech muss lafen. Äh, Lucario ass erëm do. Ech klaue mer ee vun äre Snacks. No problemo. Fir den ee sinn Snacks, fir den anere sinn et real threats. Manfred! Manu! Nee, sou kuerz Ah, meng Pack ass mir dach net gaangen. Schued. Dir kënnt elo relativ okay, vergiess et, ech ginn net Also op. bei eis ass elo schonn eng Minutt kee méi gewiescht. Ech mengen, déi hu keng Loscht méi géint eis weider ze spillen. Hëlt mol de Macholo. Manu! Hei war mol de Macholo. Manu! Was leet? Hallo? Triple KO. Hallo, gut Rayiki. Ja, nach een, nach een, Lena, nach een. Mhm. Ah, fort mat deem. Hm. Ah, fort mat deem. Du weess schonn, dass wann ech nach een. Ja, net op mech schieße solls. Fir esou pingeg ze sinn. Mhm. Ja, ich ändere mich bei iech. Geil. Wéi s du eng Kéier wëlls eropkommen, Marc, wéi dat mat dem. Jo. Bin du hei ënne? Jo. Oh, hei hunn ech nach zwee. Ah, si hunn awer vill Géigneren. Ech ginn awer erop. Ma dann huelen ech den hei ënnen. Dee Steen. Weess du? Wat ass dat? Wat ass dat? 3 Kills Hei kënnt een, hei kënnt een, hei kënnt een, pass op, hie wëll stealen. Wat kritt deen net down? Ech stierwe grad géint dee Steen. Ich will grad géint dee Steen. Ech kommen eng Kéier erof. Ouni Witz. Hues de gepackt oder? Ech géif nach méi Nee, deen huet mech ëmbruecht, deen huet mech ëmbruecht. Okay. An huet erëm full life oder wéi? Ja, ja, den huet full life. So, ech probéieren och. Ech ginn eng Kéier wieder zréck. Ech waarde bis dass de zréck bass, da ginn mer ze zwee eng Kéier misste klappen. Ech kommen. Komm Mani, laf Dattel. Okay, den Zao ass gutt schon. Damage geet erof och bei den Regirock. Mécht en och. Gutt, mir kréien, mir kréien e Fleck gestealt. Net. Wéi nenns du deen? De Regirock steet dach driwwer. Uh, et ass rëm Heat O'Clock, gesinn ech. Dat gëtt en Daumen no uewen. Ja, mir sinn am Ufank e bësse gefeelt ginn do uewen, ma geet et gutt. Hier béis ugräifen, hier béis ugräifen. Do uewen ass nach eng. Hier béis ugräifen. Yay. Eat the poulet. Ui. Ween ass elo dee richtegen? Deen. Dee war et. Ach, oh mein Gott, sorry. Eat the poulet. Ah, rëm eaten. Wat ass du grad e Kürbis driwwer gewiescht? Wat ass dat da fir eppes? Dat ass wahrscheinlech vun sengem Skin. Wat mécht dee sou vill Beweegungen? Dat ass säin alltägleches Yoga. Bei de Rotloben kommen. Hui. Laf mir net hannendrun. Ech hu grad meng Ulti benotzt, dass en net hannert dech leeft. Dat Du ass muss fein. dank dankbar sinn. Wat hues de dech virdrun dann net geopfert? Wat jo anscheinend war méiglech ass. Du bass och net gestuerwen. Dach, ech war virdrun last Partie gestuerwen. Du hat ech se vläicht net. Ausrieden iwwer Ausrieden. Ja, oder iwwerlief einfach. Hm? Ja, Ausrieden iwwer Ausrieden. Hm? Hm, wo ass denn hei de Sam? Ah, do ass de Sam. Ech du wärst fort. Ah, nee, ich sinn dout. Ah, ech sinn och gestuerwen. Tja, ech hunn iwwerlieft. Ja, well Das ist du gut. net net geopfert hues, wéi ëmmer. Pardon. Hm. De grousse Poulet geschwënn an d'Mëtt. Oh, komm hin, komm hin, komm hin, komm hin. Hol, hol, Timo, hol. Merci Ben. C'est blöd. Wéi bist du do? Bis mat Äis komm, déi zu zwee geféierleche Géigner hat. Mhm. Rayquaza. Rayquaza. Da komm du Rayquaza. Ja, das ist genug, dat misst awer klappen. Ich hat gerade war uewen nach rausgeholt. Dann ass de ungefähr bis de Viertel. Erdbeben plus. Wéi kann dat sinn, dass normalerweis hues dach dann e Schutz fir eran ze maachen. Mhm. Wo sinn das Géigner? Komm ich spawn killen se. Oh, géi dach vun hirer Basis fort. Dann sinn se direkt weider, da kannst du direkt kämpfe géint se. Ass op Lena d'Kaz kënnt ass ja. Uh oh. Uh oh. Nee, se joe mech. Ma ech joen d'Kaz, mee d'Kaz leeft fort. Dat ass keng Kaz. D'Kaz ass dach net Oh, se gejagt. sinn zu 3 hei. Nee. Okay, dat war vläicht een ze vill. Oh, upsi. Oh, ech spillen net méi mat dës Partie. Oh oh, do ass d'Kaz. Ja, elo hu mer se. Oh, ech mengen, ech ginn awer och elo gläich. Boop. Kleng waarm gespillt, da geet. Geseet der. Ui. Net schlecht. Marc! Gutt gelaf, jo. Gutt gespillt. Merci, merci. War eng Teamleeschtung. Bass de sécher, dass du mat mir wëlls zesummenzéien an net mat Manfred? Manfred kuckt kee Bréif vun der Bank, soss wär ech mat him zesummegezunn. Okay. E krut Revue, Refus. Dofir kuckt en och elo sou béis. Kuckt, ja, dofir ass en sou rose. A Ech wat verstinn elo réischt, dass et hien mat Mammutem, äh, mat Manfred dem Mammutem mengt. Dem, äh, de Sam huet em am Ufank e Spëtznumm ginn an e wëll en net méi normal nennen. Jo, also fir mech, ech, ech kennen, also ech sinn a Pokémon do komplett raus. Ech weess, wien de Pikachu ass an dann, an dann ass dat awer och scho fäerdeg bei mir. An, ähm, an deen huet Mammutel geheescht an ech hunn dat net verstanen, wat d'Lena gesot huet an dofir war et Manfred an zudem ass et Manfred an dat ass am Fong, am Fong déi ganz Geschicht. Jo, ech komm direkt. De klenge Aha, Kriibs brauch e bëssen. Mee ech géing jo soen, wann der dann zesumme plënnert, kënnt der esou eng Foto da vum Manfred ophänken, esou als zu sengen Ja, Éieren. iwwer, iwwer eist Bett hänke mer dat elo. Äh, I don't Also, think so. am, am, am A2-Format. Wëss du alleng am Bett schlofen? Nee, dann hunn ech hie jo bei mer. So dresch als schei just froh wéi dei gelant ass beim Schlofen so. Wëlls de net och eng Kéier droppen wéi s de de Pikachu genannt hues? Dat weess ech net méi. Donnerblitzkatze oder iergend sou eppes. Ah jo. Dat war och net sou opwegeg am Fong. Jo. Hien ass eng Kaz an hien mécht Donner. Sou de Raisonnement vun engem Zéngjäregen. Ech ass eng Elektromaus. Vergiesst Detailer mol, ech komme bei iech. Oh, dat Ja, ass ech kucken also. Ja, Solarklinge, dat ass de Retter vun der Welt. Oh wow, ich. scho Level 5, dat ass och mol séier gaangen. De Wanda ass hei uewen, oppassen mat ëm. Ech si fort, de Lava Wolf net, deen ass fir dech, deen doten. Nice. Hei uewe kënnt een. Ech gesinn. Oder nach tipptopp. Oppassen elo. Oh my, was Snack? Uewe kënnt een, uewe kënnt een. Oh, deen ass sou dout, deen huet jo guer keng Chance. Nee, huet en net. Dat ass actually crazy dat doen. Nein. Dann geet lo. Ja. Dat hei sou Ech laang. hu- war am Gaang. Oh, de gréisste Poulet vun der Welt kënnt. Boah, déi mécht mech net fäerdeg. Dat ass not even close dat doen. Ha! Onbemerkt. Packs et nach bis zréck. Ah, okay. Oh, an der Mëtt. Du, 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 du. Ah, du, du hast den Illusionist. Ja, du si Géigner. Komm, fort, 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 ech sinn dout, ech sinn dout, ech sinn dout. Ech brennen! Ech net. De Manfred huet dat net gär. Oh, beim Marc sinn der puer. Mee déi Mhm. kréie déi kréie mer, alles gutt. So. Jupp. Äh, wat wëll ech? Ech wëll Erdbewe. Äh, déi Knäppchen. Hm. Mengt man kënnt Regi Regirock. Mhm. Da misst de vläit erop. Jupp, ich bleib. I'm on my way. I'm on my way. Oh je, do konnt ech lo nach net vill man. Na, oh, gell? Do, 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 Géigner. Oh, eng Krabbe! Bei der ukomm, der der huet keng Loscht méi hei. Okay, nice. Ja, mee se ass net dout. Oh, der Oh nee, se huet zu just iwwerlieft! Oha! Wéi geet da mat där? Si jot mech lo. Nee, si joe mech. Okay, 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 okay. Si sinn zu zwee, pass op. Ech kann de ah, okay, ech kann anscheinend net beide, springt iwwert mech. Eng Lauskaz. Ech huet trotzdem erleedegt. Ech punkten hei kuerz. Ah, oh, merci. Was vum Fra selwe gaang vun vill gemaach. Mee äh, d'Schild war war anzwousch. D'Miezekatz huet mech gebändegt. Wéi eng vun deenen Villen? Déi giel. Wann een driwwer nodenkt, kann ee Pokémon jo am Fong an 3 Zorten andeelen. Oh mäi Gott, wat kënnt Du hues Kazen, du hues Pullis an du hues alles aneschters. A wat bass du? Ja, alles aneschters. Nee, ech krut meng Ulti gekillt. Oh. Uewen ass eng lass. Kommen. I'm on my way. Oh, nee. Dat iwwerliefs du net. Du Dommen. Ah, si mir hunn och e Krieg. Mhm, hallo. Wien ass dat da bei eis? Ech, hallo. Wolls du mech elo ugräifen oder wéi? Wéi witzeg. Probier mol de Regirock ze man. Packs en alleng mengs du oder wat? Wann d'Géigner net stéieren, dierft dat goen. Ah, okay, du hast Ja, ech hunn en net alleng gepackt. Ah, okay, sinn zu zwee. Ja, ech komme Ech komm, ech komm, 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 komm. Miezekatze. Mir hunn d'Miezekatze gebändegt. Ah, nach e Schildkröt. De Glurak ass awer quasi kaputt. Ha! Mat Rekrute. Da war schon fir drënner. Geklaut hei. Na, wer ist Pantimus? I know. Oh, du sinn Hutt, wéi cool! Mhm, wéi grouss wéi s du, eh? Ja, deen ass effektiv méi grouss wéi mäin Hutt, ja. Mir hunn déi scho net gemaach. Ech platze bei deenen ze vill. Nee, firwat geien ech denn da do eran? Wéi domm vu mir! Wo ass de? Kommen. Ah, okay, ech sinn elo dout. Oh pardon, ech wousst net dass de sou low wiers. Yes! Yes, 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 yes. Mir kéinten de Rayquaza verwandelen. Mir mussen an d'Mëtt goen, net dohinner elo goen, dat ass am Fong net sou schlau. Da waart hei brauch. Kommen direkt an d'Mëtt fir Schëllegen do. Einmal duerch se regroupéiert fir drun ze gräifen. Voilà. Ech gi sou, déi muss jo ugräifen. Muss es heraus? Den Tod setzen d'Ult awer wann se kënnen ersetzen. Tipptopp. Gesäit gutt aus. So, hoppla. Ja, tipptopp. Bëssen ze vill Kaméidi gemaach. Jo, deen dote kritt dat do an Den dann hu Manfred mer. ass schonn am Gaang, huet sech schonn hei hallef erof. Mhm. Ja, si ech si ech de ganzen Dag do gestunt, dat hätt ech dech nach gerecht huet d'Lena gesond. Gesondheet. Merci. Lea, kanns du manch méi roueg sinn? Mir mussen eis grad konzentréieren. Nee, den äh, Sieg ass rührend. Okay. Nee, net Bësch ugräifen. Oh! Ech duecht mir hätten de Schutz an dem. Naja, wa si eis ugräifen, dee Moment net. Das, also, mir kënne méi séier mensch andenken. Oh. So. 100.000 Punkte elo gemaach. So, direkt dass du gesot hues, dass du méi sou laang gespillt, raps awer och gär mat mam Villchen hei. Wéi? Mat mat dengem Villchen raps awer och hei gutt op op of de ganz Zäit. Sinn aner miteinander. Ah, dat ass den eenzegen deen ech spille kann eigentlech. Ja. Eigentlech kann ech just Sprinter spillen. Bei den anere weess ech elo net ganz, well ech sinn net ganz gewinnt mat den aneren. Ah, shit. Komm, ech wëll déi nach aiten. Boah, 10. Oh, déi kréien ech nach. Allez, Yes. komm, fort, geht nach an, fort, geht nach an. Oh. Dat waren just nach vill Punkten. War bestimmt en Honnerter. War och krass, dass bis elo an den zwou Parten déi zwee Géigner nach net rausgaange sinn, obwuel et sou kloer war. Dat war e bëssen iwwerdriwwen. Ech weess och wéi ech meng jetzeg Tastatur kafen, do war ech extra bei se kucken. Déi hu quasi och guer keng Tastaturen, also Gaming-Tastaturen. Mhm. Krass. Net wierklech vill. Das ass wierklech schwiereg. Mat och schued, dass bei eis am Land net sou irgendwelch Geschäfter do ginn, déi bësse méi äh, fokusséiert sinn. De Gaming mengs de? Mhm. Ech muss soen, do an deene Saache sinn ech och elo net ultra dran. Vläicht gëtt et esouguer eppes, wat nach méi spezialiséiert ass wéi de Mediamarkt bei eis am Land. Mee ja, ech, am, am Moment sinn ech am Fong just op der Switch. Oh, hei Wann et perséinlech einfach, dass et net esou schéin ass, wann s du immer muss bis bei den Stater Gare pilgeren. Wat soss du? Dat ass net esou schéi, wann s de ëmmer muss bis bei d'Stater Gare pilgeren. Ech hunn deen Eck net gär. Mhm. Ech och net. Wéi onverständlech. Geil. Dat ass just op. Zréck, zréck, zréck. Nee! Uff, ech hunn e Fitzelchen u Liewen. Net groussen. Ja, du hues Recht. Ah! Ja, lo mengt ech geet et och u mech. Oh, wat deen do alles zwafft. Wat? Do sinn ech esou eppes vu fortgeschreddert ginn. Ech hunn gewonnen. Wéi kann ee Pixie scho fäerdeg entwéckelt sinn? Ech weess et net. Well vun eis huet en et net. Ech weess och net, fänkt déi wat eng kleng Entwécklung ass, vläicht gouf och déi erageriss. Oh, was ist das für ein OP-Charakter? Also Marc, ech wëll näischt soen, mee ech hu grad meng Chips giess während dem Gamen. Nee. Kriminell. Criminal Energy. Grousse Brénger ass hei net an, an de Sträit mat deenen. Ne? Dat Ja. iwwerlieft. Ah, mir hunn guer keng Situatioun awer leider net. Fuck. Wéi sees du? Déi dote Géigner bitte scho e bësse méi Konkurrenz. Ja, oh, komm, klar, komm, klar. Ja! Sehr gut. Oh, jeder schon ass déi Saach hei anescht ass. Si gestuerwen, do drop emol eng Chips. Wéi OP ass deen de Riesen Päerd? Ui, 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 dat war blöd. Uewen ass deck Party. Oh, dat Pferd do geet mech ab. Ja, dat ass sou staark, gell? Holy! Déi mengt de Samazenta? Nee, dat Päerd. Oh, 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 oh. Oh nee, oh nee. Okay. Gedacht hat d'Einhorn da niewendrun. Eng leif Kitty. Oi, oi. Ech hun de ganze Päerdstall do stoen. A mir sinn zu 5 a balleren op deen drop an dee stierft. Ja, den Viscogon, den ass enorm tanky. Sou, hei, lo, hei. Voran marschiert. Ah, fort mat deem. Ah, lo ji dran. Ah, do sinn nach ëmmer zwee Charakteren, ass sicher en Grond. Wou déi sech lo geschriwwen. Okay. Lass mech mat Rou. Halleluja. Huet et och eng Chrëschtdagsmutz un? Wee weess. Du hast hier beim Rotom grad. Guck mal, ob die Sneaky Beaky gemacht hat. Oh, wéi vill Kugelen déi grad verluer. Ah, okay, lo den halt. Nee. An do ass d'Päerd rëm. An ech si rëm gewonshot ginn. Nee. Nee, hien ass net a meng Ulti eragaangen. Du domm Sau. Ech muss de Rotom net opginn. Du wohl nun awer Problemer gemacht. Oh, do ass d'Päerd! Wéi séier hatt um Fuss ass. Falsch Richtung. Wat Wat huet de Mound grad iwwer sech? Wat ass dat? Wat ass dat? Wat ass dat? Wéi kléngt dat sech grad healt? Vläit ass et wéi bei de Kanner wa Vollmond ass. Dat ass bëssen, do weess d'Geschicht vu Pokémon, hie konnt sech ëmmer just e Mondberg entwéckelen, ganz am Ufank hu se ëmmer gezielt mam Mondsteiner. Dofir ass do der Mondgewalt Mister Pac-Man Geschicht. Oh, ech mein hei bëssen eng Okay, ech sinn dout. Oh jee. Oh, hei muss mer op jiddefalls de Pulli an der Mëtt kréien. Ui, ech sinn och tot. Du bass halt, ah, du, du benotz keng Nimm, gell? Fir dech ass alles e Poulet. Ja, ech hunn déi riets déi dräi Kategorien. Eng Kaz. Manfred. Oh nee. Jo, an all déi Saachen. Oh, wat ass dat? Dat deet e bësse wéi. Wat deet wéi? Wéi déi eis grad zerstéieren. Oh, das ist Mhm. ja. Also, come back, Ben. Na, probéiere mer mol, ne? Ech treffe just net méi. Ja, jetzt stellen wir aber nicht mehr die Probleme mit Traktor. Ich verstehe net, firwat hie sech do krass heale kann. Oh, dat ass jo komplett OP. So, Ja, dann, dat ja, ass zack. geil, Ja. Dat spillt déi kee vun eis. A mir gräifen den zu 3 grad rëm un. Mir gräifen zu 4 un. Dat kann doch net sinn. Oh. Wat ass dat fir e Véi? Dat ass eng Kakerlake, dat doten. Oh, lo kënnt och nach en e Supporter. Et ass éischter Schleek, mengen ech. Ja, Zaba Zabaloo! Lo renn just net. Ah, de, genau sou rennen ech dran, awer genau sou. Ech wollt lo nach stealen, mee ok, lo huet jiddwereen eis scho gesinn. Mhm. Nee, ech sinn e bësse méi grouss, mech gesäit een normalerweis besser. Ja, da laf net eran! Allez, greif ihn den Zabadoon! Sabba, sabba, Nun hei äh, Schläge am Wee. Den net stierwe kann. Mach kruten en dout! Ui. Hm. Komm, dat Krut ech de Laziola nach? Nee, ech krut den net. Oh nee, komm, ech hat nur eng Ulti, looss mech liewen. Oh, okay. Aua. An dat guer net fantastesch. Wat ass den Opknäppchen? Ja, ma ech wollt en och grad drécken, mee ech weess net méi wéi et geet. Äh, du muss äh, Astellungen. Unangemessen Chatinhalt melden. Aufgeben X. Oh. Ich muss 700.000 Knäppchen drécken. Boah, lass souwisou egal. Komm, mir gi lo net op. Komm, mir verléiere lo Zäit. Voilà. Well dat sinn nämlech déi Ekippen, déi mech ëmmer nerven, déi dann äh, eng Minutt oder sou virum Schluss dann nach surrenderen. Cool. Oh. Knapp. Dann hei ass de Items schon grad nach so just gesinn. Mhm. Verschiedene Charakteren ass dat nach falsch agestallt alles. Wéi net iwwerall déi Symboler uewen, ech hu keng. Ech weess net firwat. Wieso? Dat ass wann Dat ze vill wahrscheinlech kritt ee spillt. wéinst wéinst engem coole Profilbanner. Dofir kritt een déi. Okay, 5 Minutten fertig. Ja, wat war nach hei? Ugräifen. Ah, das ist einfach. Dat ass eng Minimap so. Ja. A mir si grad, déi si grad zu 3 uewen och, ne? Okay. Ech komme grad erof iwwer den Ëmwee. Kann et sinn, dass de hei méi séier oplevels? Äh, dat ka gutt sinn, wann et méi e schnelle Modus ass, jo. Oh, wéi cool. Dat ass däi Charakter jo déck OP. Oh, hei uewen ass een. Ja, ech hunn hei och äh, Béiser. Ah, ech kommen, ech kommen, ech kommen, ech kommen. Oh, ech hunn d'Matschbomm geholl, dat ass net gutt. Oder? Ah, wat ass dat? Wat ass dat? Kürbis-Tackle, ech weess et net. Wisou ass dat elo Kürbis? Weess Oh doch nee. net. Wisou ass hien e Kürbis? Ah, Ech hunn een Kürbisbuch ass dat Dreck. Ah, Kürbiswurf, ma déi Greck, ma déi Greck, ma déi Greck. Äh, muss Punkten. Punkten. Oh Mann. Ding ass sou Kürbis den do. Wees de Kürbis. Soll eppes probéiert fäerdeg sech och falen ze loossen. Ah, nee. Awer konnt irgendwie awer dat Ding maachen. Dat hu mer professionell gemaach, well mir geet och ni Sport. Definitiv professionell gemaach. Déi waren zu 3 an hunn alle béid iwwerlieft, do sinn ech scho stolz op eis. Kürbiswurf. Ech si grad han méi hannen. Ah, ass en dout. Ups. Oh oh. Communication. Kürbis. Du domm Quajutsu. Ech hat näischt géint de Marvel, deen eng méi héich Range huet wéi ech. Oh, ënne kënnt een op eis Déngens zou. Ech sinn dead, ech kann nix man. Kürbiswurf. Oh, ech sinn de Kürbis. Weess net, d'Lena kann sech vläit nach drun erënneren, mam Schnéimännche war e bësse méi witzeg awer wéi dat heiten, mee mat deem hat ech dat deemools gespillt. Wéi kënnen si den Zapdos maachen? Wat ass den Invincible den Dude hei? Kritt een den net dout? Wat one? Immun gegen Kürbiswurf. Et mécht een deem äh, dem Arthur Gladys guer keen Damage, dat ass bësse weird. So, komm mal hin, du Schnitzel. Laptop. Punkten. Kaboom. Hallo do. Oh. Upsi. Ah, ech war esou kuerz virum Heaten. Verstinn net genau firwat deen doten sou einfach keen Damage kritt. Ach, shit. Okay. Oh je. Ech verstinn dat Ganzt dann net. Kann ee mer dat erklären? Dat ass einfach dat nämmlecht wéi normale Modus, just méi séier mat Kürbissen. A wat man Kürbiswurf. Kürbiswurf? Dass de dee Moment net, wann s du de Kürbis bass, ähm, wann s du de Kürbis bass, dann äh, da kanns du näischt maachen, kanns du keng Attacke maachen. Kanns just ëmmer als Kürbis rullen. Oh, mer spille géint de Samurai Relax, so cool. Ja, fannen den mega süß. Mee ech fannen allgemeng d'Skinnen am Spill richteg cool. Also ech muss zouginn, ech hunn hei net esou eng Tendenz wéi a LoL, datt ech géing soen, ech investéiere Geld fir Skins. Mee Nee, se sinn eng och keng flott Suen Idee. investieren. Giff och keng Also a Suen. LoL wär awer géing bei mir virkommen eventuell. Hm. Oh mei. Ech ginn och op dës Kéier. Ah, dat ass de Piekser. Oh, dee mécht jo déck vill Damage. Hold up. Dat ass de séiere Modus, Lena. Ech mengen, ech kafe mer deen an da wëll ech deen üben. Aus wat fir engem Grond solls de dat maachen, wann s de ee Charakter hues, mat deem s de gutt eens gëss? Jo, well mer dat Spaass mécht. Hm. Naja, sinn. Huet mech an meng Attack gestoppt. Ah. Nice. Na, war ein Serrao irgendwo. Do. Okay. Jo, wees. Ah, ech si lo grouss a breet an äh, e Wanderer. Mhm. Rebonjour. Rebonjour. Hallo. Konnte net treffen. Oh oh. Oh, bin schon futti. Easy. Grad e bëssen ënnen opstoen. Mir sinn an 2, 3 Minutten fäerdeg mat der dann. Okay, Kannst super. du nach spillen. Hu se déi zwee lo geklakt? Hahaha. Ass en drëtte. Haha. Mir hunn den dee Pulli an der Mëtt an den aneren Pulli. Holy. Ja, ech mengen och. Mengen ech awer och. Schade, dat war witzeg. Oh wow. Ech hu lo eng Leih-Lizenz eng Kéier geholl. Ech weess net, ob ech déi eng Kéier verspillt hat oder sou. Dat huet dowéinst vläit sou. Mä dat Zeechen do bei wat riets uewen ass, dat ass de Skin, gesinn ech elo. Ah. Dat kinnt Sënn Sech maachen, mir den wann och aus enger Léi ech, wann ech och, wann ech hir Ekipp elo do kucken, an d'Sach, dat kinnt sinn. Déi gutt gesinn. Hunn awer och e schéinen Hutt, wëll ech hei umierken, ne? Ech muss mir dee mol eng Kéier méi genau ukucken. Ech mengen Lena, wann eng Käerz hei aussetzt, dann bass du méi grouss Bierche. Wow, leeft den einfach fort. Autsch. Iessen! Was wolltest du noch? Vill XP. Was sind zwee pass op. Ähm, Mone, Mone fehlt schon. Uff, Klose, merci. Äh, ech snacken. Si rëm zu zwee. Ja. Immer gut verjot. Hoppa, hoppa. Mir ginn ugrëff. Nummer déi Kar bal kaputt. Oh, ja, dat war Hol, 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 hol. Not raged, yes. Soll ich Hat 3. Hat 3. Warte kurz, ne? Ah, da ist die gerade fortgesprungen, die den domme Full do. Boah, du mal gut damit. Ah, shit. Die hu vill Damage oder glatt jo oder? Nee, Full. Léiwe schon. Dat war iwwerraschend. Oh. Dee kréie mer. Deen ass dout. Braucht der Hëllef do ënnen, da kommen ech. Ech si grad greedy, ech wëll déi Vull. Ech gi mol rop. Also gräifen hei un. Okay, ech kommen. Ja, pass op, dann da. Ech si lo live. Ah, pop. Nö, bësse gewaart fir takteschen. Oh nee. Ah, da kënnt deen anere rëm. Shit. Et sinn der 3 grad ënne gewiescht. Muss bis kuerz bëssen XP nohuelen. kënnt de Vull. Ech komm erof. Ech komm eng Kéier mat erof, hei of misst et opgoen. Oh, dat sinn e puer ze vill fir eis grad. Ja. Net, mir kommen zu 3 hei erof vun hannen. Ähm, hallo? Dee mécht vill Arbeit. Hallo, pushen, pushen, pushen. Ja, de Fiaro uewen. Wou? Uewen op der Lane. Okay, ich komme. Na, gut, dann mit. Oh, oh, sie sind zu kurz. Ja, wo spawnt gleich. Genau. Du kannst verteidegen. Grossen. Hm? Nee, well mat ugräifen, Lena. Ech hat schon de Knäppchen gedréckt gehabt, dat war de Problem. Gutt, déi nach normal. Also, dat äh, gut wéi gedo. Ah, do huet e mech. Probéiere mol bei de Regi erop ze goen. Ass nach kee vun hinnen hei? Fänken hei e bëssen of. Scheiße, do wollt ech ze vill. Nice. Oh oh. Ganz komm, komm zréck, komm zréck, komm zréck, komm zréck. Mhm. Gutt, gutt, gutt. They spin me right round, baby, right round. Wir sind da zwee. Im Gebüsch. Ja, den äh, Rayquaza spawnt geschwënn. Nice, nice, nice. Blond mit, ne? Ma den Löwe kënne mer nach iergendwann nach kréien, wa mer elo séier maachen. Okay, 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 okay. Hun nach 9 Sekonnen. Dofir alles Ah, den hu mer. Nice. Elo kënne mer erof. Oh, hei sinn der. Mee déi kréie mer. Raus. Der wirklich fortgeflüht. Ich schlanke so. Okay, sind das ist lang gut gegangen. Waart, ech man meng Ulti. Ah, do ënnen drënner ass nach een, ech wouss dat net. Dat heescht, meng Ulti ass am Fong op de falsche Ding. Shit. Oh, mir mussen oppassen, dass si en. Ass den och dout? Se gräifen ihn un, Ben! Klauen! Klauen! Lazio ass grad den schon noch. Den äh, do kämpft. Ja, fir Spring ass och en do, ja. Boah, das darf nicht kriegen. So, dann elo all an d'Mëtt. Si gräifen un an der Mëtt. Lenken hei grad hin och. Nee, ech si gestuerwen direkt. Boah, si man dat gutt. Allez, komm, ech will Damage maachen, ech will Damage maachen. Ah, mee, ah, hien ass op mech geflunn, soss hätt ech et elo gekritt. Ah, ech krut et nach. Ja, gutt, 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 gutt. Ma dann, äh, wieder Punkten. Punkte well de Gladiola hei ass. Du musst mech hallef wreckt. Oh ne. Ja, ich konnt net Punkte leider Gottes. Ah, das stimmt, das ist fair. An ech sinn net wéi duerno komm, schued. Kritt een duerch wann een si den an der Mëtt kritt, kritt een dann och Punkte bäi oder net? Nee, du, mir kruten Punkte fir anzedenken, awer mir déi net erakréien, dann mengen ech net, dat et. Oh. Oh. Dat war knapp. Uiuiui. Si hat dech schon nach gutt verteidegt, wa mer et am Sack hunn. Ja, dat ass wor. Oh, wéi grausam. Mhm. Ech hu gelies, Onbekannter hu probéiert eng kleng Kaz unzefänken. Hm. An do ass awer een dertëschent gaangen an deen huet se gerett. Hui. Et gouf jo och viru puer Méint déi Geschicht, dass Kazen verstümmelt goufen am Norden. Mhm, ech hu matgekritt. Grausam. Jo, oder dat wat der Geess do geschitt ass, dat wënscht ech och kengem Déier. Äh, Der Ja, alles jo äh, zu gleicher Zäit dofir also sowieso äh, wéi soll dat elo politesch korrekt soen, mee mat deene Mënsche misst ee kuerz Prozess man, wann et Mënsche gi déi esou eppes man. Ja, déi loossen sech awer ni erwëschen. Ja, mee wa se eng Kéier erwëscht ginn, da kréie se d'Rechnung. Well an der Regel sinn d'Besëtzer vun den Déieren net esou frou domadder. Wat steet do fir eng Strof op esou eppes? Net sou vill, well das äh, das äh, en, en Besëtz. Gesetz wahrscheinlich en Objekt, ja. Ja genau, en Objekt ass den Wuert ech sichen. Sich ass Sachbeschädigung an dem Fall. Ah, geil war. Ech meng müsste fortgoen. Ja, können noch ich nicht komm gerade in der Base sofort. kämpfen. Ech si just net fortkomm. Äh, na, ech sinn ze schwaach dofir. Ah, déi gutt. De Marc seet hien ass ze schwaach an du, oh de gutt. Nee, dat hunn ech net gemaach. Kleen, kleiner Zeitkommentar, wo man lo déi 300 krut Ja, hat. dat giff ech och sou soen. Aha. Ech hunn iwwerlieft. War lucky. Ah, lo ass Heat ugesot. Ah, fort ass en. Boom. Oh. Ech komme net raus! Oh nee! Géingen net ugräifen, well just wou de Mimik, pardon, wou de Mimik Mask sou runner. Nice, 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 nice. Okay. Kënne erof. Da sinn ech séier erop. A was wann mer lo net rop gi, kanns da net séier rop. Nee, da kanns just séier erop. Gëtt et de WTT? Hm. Ah, mir kënnen jo zu Fouss kuerz mat erop traatschen. Ja. Plake mer déi eng Kéier. Oh, hei bei mir ass een. A sinn zu zwee bei mir. Kënns du fort? Nee, ech sinn da, dat ass net schlëmm, komm net zréck, dat ass gutt. Dat ass okay. So, kënne mer jo öffnen. Da ginn ech elo erëm an den Jungle. Yeet elo ënnen hei dran. Ech wëll kuerz mam Rotem, da komm ech mat erof. Wat ass dat? Oha! Kommen, ech kommen, ech sinn ënnerwee. Oha! Ja, laf, Kaz, laf. Nach Tara eng Kaz? Gesäit sou aus. Alles Kazen. Kaz oder, oder en, ähm, e Päerd, du däerfs entscheeden. Also, bei der Auswahl ass et elo mengen ech net esou schwéier. Nee, ech hu verkackt. Migma ist mittlerweile gut Damage. Jungler. Mhm. Ech sot interessant, de Ben ass lo nach en Jungler. Ah, lass meng Ulti falsch gesprongen, schued. Ja, déi Mauer war onglécklech. Sorry. De Mimic ass grad bei eisen ënneschte Goal. Mal dir mal kurz geklaut, ne? ah ja, das Spaces. Böses im Busch. Ja, geschwat. Ech komme net géint de Mimic Mau, muss ech wierklech zouginn. Dat ass déck schwéier, dee Charakter. Mécht echt, dee mécht vill Damage an hält vill aus. Mhm. Achso. Ech komme erëm Also ech hunn eng ganz Ulti op hie geyeet an ass nach ëmmer net dout. Ech weess net, ob meng Ulti schlecht ass oder ech schlecht gemaach hunn. Och elo, dee, ech si full life erëmkomm an ech si rëm quasi dout. Mhm. Jo, komm meng Rechter asammele, Ben. Ja. Sorry. Kucken dir sinn op fir nach ze kommen. Du Geier. Kanns du selwer oprappen kommen, ja. Ja, Loot rëm oprappen. Ech kréien zréck. Si sinn uewen. Ja, ech kann direkt. Mal lo schnell de Rayquaza kréie wär geil. Oh, nee. Agesperrt. Nach. Ah, hien ass do. Pardon. Dat sinn do direkt hei awer nicht ze kommen. Fir direkt lass ze kréien. Da können wir, können wir mitgoen. Wenn wir déi kréien, hu mer nach eng Chance. Si ass schon am gaangen. Ah, si ass schon. Voilà. Machamp, oppassen hei. Ah. Uff. Dee meist richtig op. Ech gi ech gi rof. An nee, ech si rëm agespuert. Ech gi rop. Ne ginn mir an d'Mëtt. Äh, Flanken hin an. Nee, ech sinn ëmbruecht ginn. Konnt net reiten. Vill Spaass. Probéieren ze hëllefen. Oh ne, ech sinn dead. Eng war krute gepumpt. Dat war just nach eng Minutt laang verteidegen, hu mer et gepackt. Hm. Dat kréie mer hin, I guess. De Manfred huet eppes aneschters wëlles gesinn. Ech De Manfred seet, Angriff ist die beste Verteidigung. Just brauch dat Murmel 48 respektiv 96 rakréien an net och eng Kéier 90 ech soen et just. An nach eng Kéier 50. Oh, hei steet och een Zwale vun hinnen. Ech lenken hei zwee Charaktere vun hinnen op. Ah ja. Bin mol gespaant op déi 200 Punkten da eis net elo den Dingens kascht nach zum Schluss. Wow. Ja, kann een der se emol erlaben, ne? Schéi. Oh je, do huet net méi vill gefeelt. Besser net déi Grafik da kucken ze goen, dat kriss de den Hick. Ja, ja. Hm, Money. Hm. Ja, das ist gut. Lo misst de Sam just soen, dat war alles agerecht. Natierlech war dat sou geplangt. De Manfred wëllt alles. Ja. Culinara huet e bloen Diamant. Tisch deem ginn ech aus dem Wee. Wéi da? Ah toll, souvill zu ech ginn em aus dem Wee. Oh, aua. Oh mein Aua. Gott. Ah, du könnt mal den. No, Stil huet net geklappt. Oh je. Ups. Uni. Mat Uewen. Dat war déi éischt Kéier bal spills, spills net schlecht. Oh, danke schön. Mir hunn eng Attack mat dem ronderëm spillen ass ëmmer sou komesch wann s de géint sech spills. Ech fand ëmmer mol am Ufank schwiereg erauszefannen, wat ass déi Oplevels vun Attack, ne, wann s de. Ja, den hat den hei Modus och nach net gespillt wahrscheinlech oder? Ja ne dat éischt Kéier. Ja. Ups. Bum, bum, bum. Bisschen eran, okay, nice. Sinn de Kürbis loosse mir a Fridden stoen. Hat Dir d'Mëttele scho gemaach do hannen, oder wat ass dat? Ja. Oder ass déi lo fort no enger Minutt? Oder ass, wéi ass déi Deeg roueg, oder? Wee weess et. Ech komm erëm. Ech hunn eng Ulti, ech will se nach benotzen. Yay! Hu mer wahrscheinlech verluer, well si han elo bei 50 Punkten nëmme 8. Keen opgepasst hat. Egal. Dat ass e mega coole Charakter. Gutt. Oh Manfred! Mirror Match! An de Striker ass äh, an äh, Tempo ass halt domm am Fong. Ech hu keng Loscht Handtraps ze zéien an dermat an ze denken, oh ech hunn keng Handtraps, net déi richteg Handtraps gezogen. Ech spillen ech léiwer Striker-Kaarte wou ech genau weess, okay ech hunn déi an déi an déi Kaart an ech kann mat där dat an dat an dat maachen. Mhm. Geet keen an d'Jungle? In the jungle, the fly, the lion sleep tonight. In the jungle, the lion sleep tonight. Ah, déi hei ass däi grousse Feelschnitt, soll sinn eigentlech, oder och nach net. Oh. Ja, merci Steamy, dass du mer dat sou gemaach hues, wéi s du gemaach hues. Wierklech mega hëllefräich vun dir. Déck vill dozou bäigedroen lo. Ah, ech muss da rop. Ah, schon iwwer Dingens. Too late. It's too late to apologize. It's too late. Oh, nasty. Hëlt jo no. Oh nee, oh nee, oh nee. Flamme. Ech sinn doomed. Okay. In the jungle. Oh. Op zu 3 wäert bei déi Villchen elo kee kréien. Ah, ech weess awer net, ob et duergeet. Dat ass jo actually mental dat doen. Kanns du kengem zielen. Jo, da komm du och nach mat dengem Feiergedeessems do. Maach däin Ding, Bro. Ah, ech muss mein Dingens man. Si sinn zu 3 ënne, by the way. Kommen. Dräi Leit fir Jetzt, dräi krute mer elo hin, ja. Boah, dir mat dat ech gutt. Yes. Erdbeben. Natierlech. Uiuiuiui. Uiuiui. Steamy, komm mat! Komm mat zeréck, Steamy! Go, Steamy, laf! Laf, Steamy! Oh, Steamy. Déi sinn nach nie alleng iergendwéi. Déi sinn äh, gefüllt ëmmer zu 3. Ja. Also den Teammate ass AFK. Jo. Oh. Oh. Warte, wann Falsche Weg, shit. Ich bin do. Okay. Mir sinn nach 5 Minutten am Match. 5 Minutten am Gewanne mengst du? Nee, 5 Minutten am Match, dat huet scho richteg gesot. Ma Dir hutt eng Excuse, ech spillen de Charakter fir déi éischte Kéier. Mengen net dat do dra dorun Ja, ech läit, mengen, wanns dat dat den eenzege Grond. wanns de dann dee wäisse Charakter gesäis, wéi dat gëtt et méi an déi wäiss Kaz ëm oder esou, da weess de wat de Problem grad ass. Boah, grad déck. Ech sinn och do uewen op gaangen, dat ass och elo e bësse méi einfach. Oh Mann, déi sinn do. Oh, ech hunn en Trank! Wisou hunn ech en Trank? Wou ass dann mäin Déngens hin? Ui ui. Oh, do sinn der. Nein! Ënnert menger Obhut ass et geschitt. Eis, si sinn iergendwéi, jo, tëschent eise Basen. Oh, ech mengen ech si vun deem, wéi heescht dee Gengar, gell? Mhm. Deen ech schonn 7 mol ëmbruecht ginn oder sou des Partie. Mee da stierf net. Think smart not hard. Oh ja. Oh Jesus. Nasty, sief net esou. Oh nee, aacht Kéier. Komm erof. Hien ass hei. Nee. Nee, ech wollt der hëllefe kommen. Ech laachen full live. Da kann ich. Ah ja, okay, hei ënne gëtt gefightet. An der Mëtt sinn se ëmgaange, gell? Ech gesinn dat. Ja, sinn am ja, ech gesinn dat wann s de bass. Also deen dote kréie mer net méi. Wéi war dat nach eng Kéier? Verteidegung ass déi be ass de beschten Ugrëff, hm? Wat? Wat? Soss net iergendwann eng Kéier sou eppes an denger philosophescher Phas? Ugrëff ass déi bescht Verteidegung. Was hat ech gesot? Verteidegung ass de beschten Ugrëff. Et ass scho spéit, ech excuséiere mech. Si waren einfach besser, dat muss een hinne loossen. Nee, si hu gefuddelt. Muss een alles ëmmer schéi rieden. Däerf ee keng Néierlag akzeptéieren. Mee elo wa mer erëm vollstänneg si gëtt alles besser. Ech hunn dee Manfred fir d'éischt Kéier gesinn. Den O, den Ho-Oh oder wéi heescht deen? Den Najdijeja Wolli. Wat gelift? Ah, dat ass säin Numm. Najdijeja Wolli. Okay. 17, 3, 4, 9, 1. Ech mengen dee Charakter spillen ech nach eng Kéier. Cool. Egal, so mer wat du léiwer hues, ech passe mech un. Ja, mir ass egal, ech hat virdrun all meng Wënsch erfëllt krut. Ech, ech passe mech och un. Ah, okay, okay, ech ginn op eng léif. Okay. Da ginn ech mat dir erop. Uh, spicy! Okay. Do kënnt de Manfred an Action. Gib mal XP! Merci. Denk drun, ech hunn en Netz, wann e Géigner kënnt, dann ass piu piu an esou. Okay. Mee piu piu mat Netz. Okay. Do, do ass et. Tschu, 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 tschu. Äh, Machalo ass hannert iech. Mhm. Dee gëtt lo mol agefaangen. Ech war dabei. Déi däitsch soen dabei sein ist alles. Lo kënnt e bësse raus. Da war mer meng nach ze no. Ah? Mhm. Mhm. Bist du? Sot näischt. Nice. Mech net verklären. Dat wosst schon hei och dabei. Oh, an das lo schon 8 o'clock. Dat sinn awer gutt Party, wann dat sou fréi lass geet. Oh, net rëm e Gengar, ech sinn traumatiséiert vun der letzter Partie. Oh, dat geet schon wieder los. Green. Äh, Machollo war ënnerwee fir op, mengen ech. Oh. Pika, Hallo, Gengar. Pikachu! Ja. Wou wëlls du hin, hä? Dat ass eng witzeg Kombo. Ech wollt de Marc lo gräifen. War Versuch wäert, dat Team Teamkills net ausgeschalt sinn, dat ee vun der Test. Kann ee jo mol probéieren. Bëssen eppes fir d'Statistik maachen. Groussen, du bréngs dech a Gefor. Komm fort do. Ja, ech wëll de Gänger do ëmbréngen. Oh, Trauma bewältigt. Das fein macht mir, ich gehe lieber fort, gell? Jo. Auf Tour. Poulet. Ich kommen. Waart, ech verteitschen hei nach. Okay, nee, gutt. Dat gouf scho gemaach. Werfen halt schon mal rof, déi huet dat jo. Ech bleiwen hei stoen, ech schmiege mech un, wann ee kënnt. Sinn ech nach schon gaang, ech Ech kommen. Pilz ze sammelen, 52. Oh. Krut hien en Äh, okay, du krus, nee, du krus meng Schwell beim Hof. Ech war net sécher. Ech hunn extra schnell geholt, déi fir Äh. dech ze kréien. E war no drun, also huet net vill gefeelt. Hei ass och nach iergendwou Ja, een. dann eng Kéier gestompt, op op op. Kaboom. Den nächste Frischfleisch. Zack. Déi waren op eemol all fort. Mhm. Sinn alle, sinn alle ënner Level doch bei hunn. Ah, nee, ich will doch punkten. Muss. Weiß die noch opsichen. Das ass schéin mam Pikachu ze spillen, dat hues du gutt. War, war keng domm Idee fir dech mal eng Kéier drun ze erënneren, op de klengen Kolleg do ze reviven. Ich mein, du hues awer déi meescht Stonnen mat him gespillt vum Gefill, ne? Jo, do hunn ech jo och nach dee bloen Diamant. Ja. Mat äh, mam Gart hunn ech de gréngen an soss hunn ech näischt driwwer. Sinn awer meng ech mam Pikachu ni Meister ginn. Ech sinn awer Meister ginn mam Gart. Was, was, was du der Kéier no drun? War dat schon, ne? Ech wee. Dofir bass du de Meister vu mengem Herzen, mam Pikachu. Oh. Uff. Ja, ja, der grad. Si dat no net ze änneren iwwer opgejawer. Das ist ein richtig Spawn-Camp. Sie lafen nämlich nur fort. Ech ginn elo zeréck, ech hu keng Luuche méi. Lol, d'Fickelchen dee gemaach. Ja, ech wollt grad soen, gi mol iwwer kucken och. Elo gemittlech dohin schlenderen, muss ech zouginn, geet scho schnell erof léiwer. Elo sinn se wahrscheinlech erof. Da sinn se och schon am gaangen. Komm Mensch, komm. Ja, do huet mech den. Sollt ech mat der Ulti ran? Oh nee, war net wäert. Bon, egal. Das ass de Macholo, dee mécht gutt Damage. Macholo, äh, Machok, nee, Machomai, dat war et. Ech hunn et all duerchgeholl. Oh nee. Komm mat Pikachu, mir ginn. Okay, mir ginn anscheinend net cheaten. Das war e gudde Snack, dat doten. Puer It's gutt a snake o'clock. It's a snake o'clock. Mir kéinten de Roten nach eng Kéier schnell maachen. Ja, ech maachen den direkt. Jo, dat ass jo nach Mëtteg schon hier. Ah, ech sinn dout. Selbstdeckeng Geist, Roger. Hm. Oh nee. Oh nee. Schued, dass ech dat dote lo net konnt spillen. Has kinnten. Hat ech? Oh nee. Kanns Replay jo späicheren nach herno. Ja, do has du spéit. Geet jo mëttlerweil alles. An der Mëtt ass de Poulet vläicht. De Poulet. Wir liegen weit in Führung. Ja, ist ja crazy. Äh, mach mal so do. Oh, oh, pass op, die können nur klauen. Was? Alles ginn. Nie ohne mein Team. Oh no. Boah, wir können aufgreifen do. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Uh. Gespaant ob mer dat elo packen nach dës Kéier. Nie ohne, ohne mein Team. Nie ohne, ohne mein Team. Déi huet mech awer elo gesnackt. Oh, ech mengen elo sinn ech drun. Okay, ech war drun. Okay, muss man nach ënnen defenden den Battle duerch? Versprach war jo einfach nur stoen dann zu 3 Felder Ja, huet keng Punkte, awer gern gehuet. Si Trainer Taillon och nach do ass se ugräifen. Äh, schnellst du noch mal, Egal. Dat schliisst mal. Ass wuer. Si frou hunn ech mol en neie Charakter och nach kennegeléiert. Oder net Ja. mee den Hun net grad déi äh, gesote Punktzuel, mee ech géif soen, mer hunn dat awer wéi ugekënnegt gutt gemaach. Jo, geil. Du has et sou ähnlech gecallt. Ja gutt, dann am Pikachu rëm seng al Profi. Marc awer och gutt opgaangen. Evolutioun retten d'Welt. No. Ja, ech fannen, dass de Marc och richteg staark ginn ass.